Паян пулас вӗрентекенсемпе республика Пуҫлӑхӗ курнӑҫрӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Михаил Игнатьев пурне те татӑклӑ хурав пама тӑрӑшрӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ халиччен сахал мар специалиста вӗрентсе кӑларнӑ. Хамӑр тӑрӑхри ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан килнӗ ҫамрӑксем пӗлӳ пухаҫҫӗ кунта. Бакалавриат программипе вӗреннӗ хыҫҫӑн магистратурӑра, аспирантурӑра пӗлӗвӗсене тарӑнлатаҫҫӗ. Аслӑ шкулта ӑс пухнӑ вӑхӑтрах студентсем тӗрлӗ организаци-предприятире ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев студентсене малалла та ӑнтӑлма, вӗренӗве вӗҫлесен кашнине професси енӗпе хӑйсен вырӑнне тупма сунчӗ. Республика ертӳлӗхӗ ҫамрӑксене ку енӗпе пулӑшма яланах хатӗр. Университета илес пулсан вӗренмешкӗн, аталанмашкӑн кунта майсем ҫителӗклӗ. Ӑсталӑха туптама грант та пулӑшать. Пӗр вырӑнта тӑма хӑнӑхман аслӑ шкул. Ҫакна сӑмах илнӗ ҫамрӑксем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Студентсемпе университет чӑннипех те мӑнаҫланма пултарать. Пулас педагогсем пур енӗпе те маттур. Тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксемпе сывпуллашнӑ май савӑнӑҫлӑ хыпар та пӗлтерчӗ. 2020-мӗш ҫултан ял тӑрӑхӗсенче ӗҫлекен вӗрентекенсене пӗр миллион тенкӗ укҫа парса хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.